Hello, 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 and a very good morning. Hola, hola, hola y muy buenos días. Guys, there's so many people who make the whole goal of life to be in the ministry. Amigos, hay tanta gente que hacen el único objetivo de su vida estar en el ministerio. To serve God, Servir a Dios. to do something for God. Hacer algo para Dios. Listen, if God has something for you to do, yes, do it. Escucha, si Dios tiene una tarea para ti, sí, hazla. But never let this take the place of knowing Him and being intimate with Him and live close to His heart. Pero nunca dejes que eso ocupe el lugar de conocerle, de vivir en intimidad con Él y cerca de su corazón. So Paul is saying, this is what I'm pursuing. Así que Pablo dice, esto es lo que persigo. He said, I'm running this with passion to grab this. Él dice, yo corro con pasión para apoderarme de esto. That strong and self-disciplined man says, in verse 13. Este hombre fuerte y autodisciplinado dice en el versículo 13, He says, I don't depend on my own strength to accomplish this. dice, no confío en mis propias fuerzas para lograr esto. I tell you, if anybody ever understood grace, it was Paul. Si alguien entendió alguna vez la gracia, fue Pablo. Paul depended on his own strength his whole life. Pablo confió en sus propias fuerzas durante toda su vida anterior. He became righteous, so to say, in his own strength. Se hizo justo prácticamente por sus propias fuerzas. He became a perfect leader in his own strength. Se convirtió en un líder perfecto por su propia fuerza. He was a perfectly educated theologian in his own strength, Era un teólogo perfectamente educado por su propia fuerza, but he never truly knew intimacy with Jesus. pero nunca conoció la verdadera intimidad con Jesús. Now that he realizes, I can't do this, it has to be given to me. Y ahora se dio cuenta, yo no puedo hacerle mis propias fuerzas, me tiene que ser dado. He says, that's what I will pursue. Dice, esto es lo que persigo. But look at this. Mira esto. I do not depend on my own strength to accomplish this. No confío en mis propias fuerzas para lograrlo. Do you know what this is a perfect new covenant sentence? ¿Sabes? Esta es una frase perfecta del nuevo pacto. Because everything that Paul told us before that he was doing, which looks like a lot of disciplined hard work, Porque todo lo que Pablo nos dice que hizo antes, lo que parece mucho trabajo duro y disciplinado, leave it all behind, dejarlo todo atrás, pursue it with all my strength, luchar por ello con todas mis fuerzas, go after it strongly. perseguirlo con determinación. Paul says, not in my own strength. Pablo dice, no en mis propias fuerzas. So he knew that it was God working in him. That's why he could respond so powerfully. Así que él sabía que era Dios quien estaba obrando en él, por eso podía corresponder tan poderosamente. Do you know in the new covenant, ¿Sabes? En el nuevo pacto, everything you do is a response to what Jesus already did. todo lo que haces es una respuesta a lo que Jesús ya ha hecho. That's what Paul is telling us. Eso es lo que nos dice Pablo. He says, yes, I pursue this. Yes, I want this. Yes, I'm desperate for intimacy. Dice, sí, aspiro a ello, sí lo deseo, sí estoy desesperado por tener esta intimidad, But it's not my strength. pero no es mi propia fuerza. He says, however, I do have one compelling focus. Él dice, haga lo que haga, tengo un enfoque incondicional. I forget all the past as I fasten my heart to the future instead. Olvido todo lo pasado y en cambio fijo mi corazón en el futuro. You know, I've talked a lot about this one phrase, this one verse actually. He hablado mucho de esta frase, de este versículo. Paul says that I have one compelling focus, and then he mentions two things. Pablo dice que tiene un enfoque incondicional y luego menciona dos cosas. So, which one is he talking about? ¿A cuál de las dos se refiere? He says, I have one compelling focus. I forget the past as I fasten my heart to the future. Él dice, sin embargo, tengo un enfoque incondicional, olvidar todo lo pasado y fijar mi corazón en el futuro. Let me tell you something, my beloved friend. Déjame decirte algo, mi querido amigo. It's not two things, it's one thing. No son dos cosas, sino una sola. Nobody in this world Nadie en este mundo can grab hold of what is ahead of them in Jesus Christ puede comprender lo que tiene en Jesucristo until they have cut the cord to the past, hasta que haya cortado el cordón con el pasado. slammed the door to the past. Da un portazo al pasado, May it be success or failure. sea éxito o fracaso, May it be everything that you've done right or everything you've done wrong. sea todo lo que hiciste bien o todo lo que hiciste mal.
I don't even care what is your past. Ni siquiera me importa cómo es tu pasado. I tell you why. Te diré por qué. Because your past cannot define your future. Porque tu pasado no puede determinar tu futuro. Your future only is defined by what Jesus did for you through the new covenant. Tu futuro solo está definido por lo que Jesús ha hecho por ti a través del nuevo pacto. So if the future is only defined by what Jesus did, not by what you did, Entonces, si tu futuro se define por lo que hizo Jesús y no por lo que hiciste tú, then what does it matter what has been done to you or what you have done in the past? ¿qué importa lo que te hicieron o lo que hiciste en el pasado? It's one thing, if you don't let go of the past, you cannot press into your future. Es una sola cosa, que a menos que dejes ir tu pasado, no puedes avanzar en tu futuro. And Paul has fastened his heart on the future. Y Pablo tenía su corazón fijo en el futuro. Do you know? ¿Sabes? So many people that I meet constantly, Mucha gente que conozco todo el tiempo they are doing everything to fasten their heart on the future, hacen todo para mantener sus corazones enfocados en el futuro, except one thing, excepto una cosa, letting go of the past. dejar ir el pasado. They are holding on to the past while they try to pursue their future. Se aferran a su pasado mientras intentan avanzar a su futuro. My dear friend, this will never work. Mi querido amigo, eso nunca funcionará. So you have to come to the place where you have to say, it's one and the same thing, letting go of the past and pressing into the future. Así que tienes que llegar al punto en el que digas que dejar ir el pasado y avanzar hacia el futuro es una sola cosa. You know, and once you even understand Una vez que entiendas that to get hold of intimacy with Jesus Christ is so amazing, que tener intimidad con Jesucristo es tan maravilloso, once you really understand this, una vez que realmente lo entiendas, you will let go of every single thing from the past that stops you from living in intimacy with Jesus. dejarás ir cada pequeña cosa en tu pasado que te esté impidiendo vivir en intimidad con Jesús. So my friend, Así que, amigos míos, let's all do that one thing. hagamos todos una cosa. Let's all cut ourselves off from every single thing that holds us back from being intimate with Jesus. Separémonos de todas las cosas que nos impiden vivir en intimidad con Jesús. It is not worth it. No merece la pena. So what is holding you back to be intimate with Jesus? Entonces, ¿qué te impide tener intimidad con Jesús? Your unhealed wounds, ¿Tus heridas sin cicatrizar? maybe how your parents treated you, ¿Quizás cómo te trataron tus padres? maybe the disappointments, ¿Quizás las decepciones? or maybe your successes. ¿O tal vez tus éxitos? Do one thing. Haz una cosa. Make a decision today to let it go so that you can fasten your heart on the future. Toma hoy la decisión de dejarlo ir para poder fijar tu corazón en el futuro. And then we see each other tomorrow. Y hasta mañana.